Selâm aleyküm, Haberler programması yayında. Bugün biz böyle vaqialar aqqında ikâye etecekmiz. Kiyevdeki İslâm medeniy merkezi yanında polis hadimleri ve hususiy maşinalar. Vladimir Zelenskiy ve Maykl Pompeo arasında keçken körüşüv, Qırım aqqında neler aytıldı? Kiyevdeki İslâm medeniy merkezine yanında polis hadimleri keldi. Polis ve migratsion hızmetiniñ hadimleri cuma namazı vaqtında vesiqalarnı teşkermege keldi. Al-Ray teşkilâtınıñ başı Seyran Arifovnıñ sözlerine köre, bu ziyaretniñ maqsadı duanı bozmaq edi. Парня остановили и никак не могут предъявить основания, почему спрашивают документы. Мы разговаривали с полицией, вели с ними беседы. Bizler politsiyanen laf ettik. Adiy icracılardan başlap migratsion hızmetniñ temsilcilerge barğance farqlı adamlarnen subetler keçirdik. Bu olar içün adiy bir kün, adiy bir iş vaqıtı degen manada çeşit türlü maddelerden bahs eteler. Bu yalan ve olar içün öyledir. Lâkin bizler içün bu sıradan bir kün degil. Olar mahsus cuma künü ve camini saylap alalar, cuma namazı vaqtına doğrultıp keleler. Siyasiy mabus Cemil Gafarov mahkeme oturışuvına kelip olamadı. Adliyeci Rifat Yahinniñ sözlerine köre, Gafarov tibbiy teşkerüvge alıp ketirilgen. Vot segodnâ on vıvezen oçerednoy raz na Bugün o tekrar tıbbiy teşkerüvge alıp ketirildi. Onı er kün aynı sebepten alıp keteler. O mahkeme işinde iştirak etip olamay. Üçünci tıbbiy bölük filialınıñ müdiri, o şu sebepten tıbbiy teşkerüvge alıp ketile, dey. Taqiqat izolâtorı müdiriniñ temsilcisi ise, aksine, buna başqa sebep bar edi ve men bergen ariza esasında alıp ketirildi, dep ayta. Şunı hatırlatmalım ki, 2019 senesi martnıñ 27-sinde Cemil Gafarov tutulğan edi. O künü Qırım boyunca kütleviy tintüvler keçirile edi. Cemil Gafarov işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. Moskovada faaller qırımlı siyasiy mabuslerniñ tez vaqıtta azat etilmesini talap etti. Ellerinde plakatlar tutqan insanlar Tverskaya soqağı boyunca yürip, meriyağa barıp çıqtı. Olar işğal etilgen Aqmescit ve Rostovda bulunğan hasta qırımtatar mabüsleriniñ azat etilmesini talap ettiler. Mında bu levhanen bir çoq qırımtatarı tevqif etilgeni ve alâ da tevqif etilmege devam etkenini hatırlatmaq içün turam. Saçma-sapan qabaatlavlar uydurıla, lâkin şübesiz ki, olarnıñ iç birisi terrorist degil. Menim fikrime köre, bizler uquqsız şekilde taqip etilgen qırımtatarlarnıñ azat etilgenini talap etmek kerekmiz. Nyu-York şeerinde Qırım işğaline qol tutqan cazmen İgor Butmannıñ kontsertine qarşı miting ötkerildi. İştirakçiler çalğıcı çıqış yapılacaq klub ögünde toplaştı. Butman dört kontserti ötkermek niyetinde, faaller ötkerilecek er bir kontsert saatına kelip toplaşmağa qarar berdiler. Hatırlatmalım ki, bıltır dekabr ve bu sene yanvar ayında çalğıcınıñ siyasiy pozitsiya sebebinden Boston ve Ann-Arbor şeerinde Butmannıñ bir qaç kontserti lâğu etilgen edi. Çalğıcı İgor Butman 2010 dördünci senesi Rusiye prezidenti Vladimir Putinge Qırım işğaline qol tutqanı aqqında mektüm imzaladı. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Maykl Pompeo Kiyevde Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiy ile ötkergen körüşüvi esnasında Ukraina topraq bütünligi ğayrıdan tiklenüvinde sanktsiyalar oynağan rol meselesini muzakere ettiler. Qırım aqqında da hatırlattılar. Qırımnıñ Rusiye Federatsiyası tarafından işğali altı yıl devam etmekte. 2014 senesi Amerika Qoşma Ştatları ilk sanktsiyalarnı kirsete. Sanktsiyalar cedveline yarımadanıñ işğal etilüvinde iştirak etken şahıs ve teşkilâtlar kire. Er sene cedvelge yañı şirket ve şahıslar qoşulıp bardı. Eksik sanktsiyalar angilerdir? Birinciden, iqtisadiy. Lâkin Ğarp buna diqqat ayırmaq istemey. Birinciden, Allah körsetmesin ki, Rusiye yañı ve bundan da büyük tecavuzğa el atacaq olsa, ilâve sanktsion silâ bulundırmaq kerektir. Ekinciden, bir çoq duşmanımız bar, sanktsiyalardan belli bir derecede bezgenler bar. Ukrainanıñ topraq bütünligi ve suvereniteti imayesinde Amerika Birleşken Devletleri müim bir ittifaqdaş olaraq qalmağa devam ete. Bugün Amerika Birleşken Devletleri, Ukraina şarqı ve Qırımnıñ azat etilüvinen bağlı barışıqsever protsesslerge faal celp etilecegine ümüt besleymiz, çünki Devlet departamenti bu meseleler içün ayrı bir memur tayinlendi. 2019 senesi iyül ayında bizler Qırım deklaratsiyasını qabul ettik. Anda Qırım Ukrainanıñ bir parçasıdır ve ABD iç bir vaqıt Rusiyeniñ yarımada işğalini qabul etmeycegi aqqında söz yürsetile. Ukraina öz topraqlarını yañıdan kontrol altına alacaq ve başqa bir şekilge qol tutmaycaqmız. Amerika ve Avropa sanktsiyalardan muayyen bir effekt bar. Farqlı tahminlerge köre, bu Rusiye VVPsiniñ azlaşmasına sebep oldı, tış ticaretinde problemler yarattı ve umumen Rusiye iqtisadiyatına tesir etti. İlk on dörtünci, on beşinci seneleri cermay fiyatlarınıñ tüşüvinen Rusiye iqtisadiyatı stagnatsiyağa oğradı. Rusiye Amerika kirsetken sanktsiyalarnı eki taraflama munasebetlerniñ kerginleşüvi dep tanıy. Yarımada işğali boyunca ise Rusiye Federatsiyası öz siyasetini deñiştirmeycek dep ayta. Angelina Sasık, Maksim Tereşçenko, haberler, UA, Qırım. Qırım sakini Olga Pavlenkonıñ atı eki yıl devamında işğal etilgen Qırımda bulunğan edi. Sıñırdaki mesele sebebinde o öz atını Ukraina qıta qısmına ketirip olamadı. Şimdi uquq desteginen onı Hersonğa alıp ketirdiler. Bonya adlı at nasıl yaşağanını seyir etiñiz. Чому така Лізуся? Його зустрічала донька. O, qızım qarşıladı. Onı öyle bir öpti ki, aqılıñ keter. Onı pek sağınğan. Onı üç yıl körmegen edi. İlk başta o Hersondaki at ahırında tura edi. Başında problemler olmadımı? O özüni nasıl tuttı dep soradıq. Dediler maşalası bar. O dersniñ ne olğanını añlay edi ve aytqanımıznı yapa edi. Просити. Оцей ногу. Ні, оця нога. Оця. Молодець, молодець, хлопчик. З ним можна розмовляти. Onen laf etmek mümkün. Lafacan güzel laf ete. Oña dedim, Bonya, azatlıqqa çıqarsıñ. Söz berem. Ve tamam şu anda onıñ qulaqlarına biri sarı, digeri mavı tüste olğan eki kobelek qona. Тут він скакав по полях. Коли він сюди приїхав, то було щось. Kelip çıqqanda o birinciden özenge çapıp ketti. Suvğa kirdi, çaparaq sekirip çiçeklerni qoqlay başladı. Ağızına iç bir zaman ağızlıq taqılmadı. Başqa atlarğa kirsetilgen kibi oña iç bir vaqıt kirsetilmedi. O bunı bilmey edi, o serbest östi. Зараз, Бончик, зараз бубличку дам, а ти попросиш. Вивезти її легально з дотриманням всіх вимог. Obyektiv sebeplerden dolayı bütün ukrain qararlarına köre onı resmiy şekilde alıp çıqmaq imkânsız edi. Amma elbette insan faktorı da bar. Да. Йому тут набагато краще. O mında özüni güzel is ete, çünki bizler onıñ yanındamız. Çünki er kün onıñ burnunı öpeler, er kün bir şeyler aşatalar. O qave içe, öz kerçek ayat köre, keyflene, bizge yaşamağa yardım ete. Yayınımız soñuna yetti. Raatlıq künlerini yahşı keçirmege tileyim. Körüşkence.